Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Felis mainta, Dios su pas sea ku bo. Awe tambe Dios tin un promesa pa bo. Sí, Dios tin un promesa pa nos ban papia di e promesa aki den nos orashonnan i pidi Dios pa kumpli ku su promesa. E ta keda hañá den e buki di Promé Pedro, kapítulo sinku, versíkulo shete. Tirando tur boso preokupashonnan riba dje, pasobra e ta perkurá pa boso. Ku e palabranan di e promesa aki, mi ke invitá bo pa lanta, no desmayá, pero sea enkurashá aworakí i ban hasi orashon. Laga nos resa. Kerido Tata Selestial, mi sa ku bo ta un Dios ku semper ta man habrí pa tuma tur nos preokupashonnan. Mi sa ku bo ta un Dios dispuesto pa tuma tur nos dolónan, tur nos strès, tur nos lágrimanan i tur e kosnan ku tin na nos kurason. Señor, den bo Palabra, Promé Pedro sinku versíkulo shete, bo a bisa nos awe mehinta pa tira tur nos preokupashonnan riba bo, pasobra abo ta esun ku ta kuida pa nos. Abo ta esun ku ta perkurá pa nos. Danki, Señor. Danki, Hesus. Danki pa tuma tur e anochinan ku nos tin sin drumi. Danki, Señor, pa tuma e dia aki tambe den bo man. No laga nos preokupá, abo tuma nos preokupashonnan, kuida pa nos famia, kuida pa nos trabou, perkurá tambe pa nos skol, perkurá pa nos relashonnan, perkurá i kuida pa nos bida spiritual. Señor Dios, masha danki pa e mannan habrí ku semper ta kla pa tuma tur nos preokupashonnan i nos nesesidatnan. Ta nos orashon awe mehinta den e nòmber poderoso, e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Lanta awor, no desmayá, sea enkurashá. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.